kurikia Ndizi TV nendengo kwaligania asensemo ya kabere ase umurobili obwense yobonjuri chinga kitondete gusanga amange tokendete gusanga nere Brian Achina yo gukora obonjuri asensemo chirichia Narok kwendo monchumuliria asensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyara wetira Ndizi TV News digital na baga asensemo ya YouTube na bagotonyara wetira Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyara wetira www.ndizitv.or.km nindoche emparoro bagendete kubwatia omurubili bwensi obonchiriria ase chinsemo chicha Facebook Eric Momanyi Osoro agateba watching live korwa keumbuli taro mbiamono sana Eric Kalen Kwambosh korwa chinsemo chicha Nairobi noale meyo omurubili mbiamono sana Wilson Kenagwa Osoro kuropo basi nyamache nyabite agateba nikondani mbiamono sana Faraja Nyamoya kura chinsemo chichia Ogemba agateba niko tuned mbiamono omwana omwero linyaga ka openda agateba count me in mbiamono sana sipol mugendete kubwatia omorobiliga wana Brian tiatirane asole ase county ya Narok kekero kuligiriria obonchiriria bwa produce farm produce akero kubolenga ni county ya Kisii na Kibole Narok mbore a bit okay, mbotiga ni mono, lakini ari mostly bago okay, Kisii County mostly togo farm kori. Ndrikoni. Koni na ekwerende portion yanke sana. Na age nyinge bago farm koni. Mere difference yana nankora. Ejua mari na manene ni kusinto kwa tipori motora. Tra concentrate na kwerende yokoni. Kero kuligeria environment guselira baliriria Ense meria Narok. Orochenga orokongorwa Gusii ro nemukige tambo kero bachake kulima bakoni. No any economy ya county ya Kisii nebeke gonchereria ntoriare asego farm no koni bado mbari ngoni tore kurukisi abantu ngo farm bare baone bintu ni ribono kwerende land yake aire obo kwerende yake aire sana bono konyora bari mbari mutu sana so in terms of produce food mutu bare batwete take juye land space umete ngo kerote to kare kwerende mono ngo takerore space ya space erabu gati kwerende nyingi ya ine difference inkora mono ju Gusii okay ngo farm to lakini rende ntoko ati kwerende Ise ni turende competition ya akero kuri elia soro kongorwa Gusii pengine ngo koratore consultation ngo so story no ene chi experts bacha batoeresera kitobwenete gukora sense meli ya mugondo ende ko nyora chi products chire chingia ya abantu mbare ground abange sana bago semi chi no ene chi sako nchiro chi go partner chi totabe ne chi factory chi chae nini chi bago na free advice ko chi ase chi farmer ya mbaro bone ri like ekwerende yaito ntobati space isaine tora chezera so go kwerende go produce kwenda na ya commercial kero kuri county ya Narok ai watutenga wachakitira afaneka asainga iweikire omete no fund like to profit rio kanyara we sacha ke go comment nini by sai ngo farm around 7 acres and half yeah one in diversified chi carrot viazi yake chi green peas yake yeah tabiri tokorora chinsemo chinde ugonjirira kwelire kwa bere go affect abantu sana anelmo na abalimi ikurinde ndagira yabo tirabake gukora biya asumegondo yabo aya sinsemo yago kero kende umarakero chire gose merobiri kilio begitasoko ene kinga hatiri go chiko affect agubado abune farmer like no when to invest as ebinte binge sana bono bune side you
ekwende nero like chi apun chiro chi ko guide chi farmer ya technology no kwento ofolo nini mangana yerire nini abantu mbaro bako predict bakoraga nganga kigete ntotware embura ne chake murakera no kare kwerende kono konyora keroko fola abantu aba keroko like okorigererio koraga kwabo nini ngo konyere ko make a decision whatever nate to famu gentu gete round ye tiganganya ke junate biguri ndirigia kwanyora gwa konyekire ne loss kwari gocha konyora so mbuya bado go invest in nini like kobe farming successful farmer ngo take care a lot of nini a lot of like ngo kaneriero opati nene binte binge sana yeah technology yere moyabo ekero koligereria chi season inchiro rokonyora nga abunorongo ngorwa Gusii asinaro rokonyora nga e season yabalimba bagatebani round ye nebituma tokobeka ase round ye tokoburuka nebituma ni chingende round ye yokonyora nga ni oboli tokobeka asense mili ino na kiego chiaba e season nero ye biasi season nero ye bitungo na kiego chiaba. Okay, ase ngo farm akoro kumauna rock agunto bwati season ebe bituma ebe chingende ebe biasi ebe chikarat nini mostly ntobwati season na bogo farm anything anytime you want yeah kono konyora kiregento kero tugo gotakonye ne bikwere mbiro like abantu mbara mbabwati nga season gete ne ngento gete go smeka season gete ngento gete barabo bakora general ju ekwerende climate inko fefa kere sana ekero kuriyeria kero inga kiri samuralire tutebenya mwasimikiro sene biasi gosene bituma nkonyoro libono lisamuralire ikire okonyora bona ligori ekere market mukwire binde byonse ase market okonyora nga ligori ngotemalire kwira nanse aibona oyo gosimika ebiasi bitungo ntumete nga tokonyara kubako kobigacha for long ochiko kanyanga bono changes chibe ase market in terms of yeligori na kiogo cha kwakora sana igori ndiri wa affect yari juari puna nago tebi ntoko ati season ye biasi byo kabigo simeku pono ko nyare market okay that a base you market iko ba overwhelp ne chi product like nchiro lakini nchiri nyinge chi ekwere ndego to egojato itabone chi konyore chikoru chi county chinde chi county chiro chiko soki kwere nde nyinge kono kwanyora e market nene ye surrounding ere kwerende ere gikoro e demand ere Ense chikwere nde chirikoro inere go chiare te shida but kare ikerigo ona boko deal ne situation to konyara ko gacha bona kuna boko rika risasi na boko rika risasi oni in the processing kolani ore kwalani ringa ngonya go predict ore kwerende yao e graph kya ona kiye kwenda turi go chikwirora mistake ye imu kwa korete na boko manyange ngakigete e market na be kwendera be nyinge market always prepared agono ko mark na uko manyanga gende gyonse nabakera ko happen ekero koligereria sensemo ya gometa bano kwa belire mugondo kwa belire na sensemo ya business chi customer chichago abaigo go supply ebinte byokone ngakiora kwanire relationship yino ngikiagerire kwa bere bako ko retain elindobe the main supplier. The main quality na consistency ebiyoka quality karoko ko nerie customer gente safi nkoko anchare na ande kerore consistent like anytime watete au aggressive miga no bwate kwende no bwate like inko moero moyo ta kunya gwechanda mono like mostly ne you quality product ne no gotware kwenderioka kwa consistent like tukondi yo miseti no misirimo
aba ko understand ako kanyati nabo gosemi omwancho murigire mbia kiborororo ekero gotwara good relations ne chi customer chiago nkokonyere sana like nkonyore chi referrals nkonyore like ngokwana bari buya abakwanda gochiago atebe nche kwende echiro gocha chinimbwato moto kontetera kwanyoro omo influence yake igo musabire namba nini kwanyore kwa mentire customer yeah nko konyere like keroko opate good relation ne customer yao nko konyere ko jenge biashara like nko nyorora abantu abangi bawo kwanire kwerende e biashara byabo nini ono kwanyora obwate chi customer chinyinge ekero kuriyeria chi customer response customer nere yengencho sana ineni business tutebase gwachakirite onyo gwachakirite e customer yemo kwale go supply bintu gochi egento ngero gwakorete akanyara kwa baka go qualify naenda sense moyo bulimi bintu biri bikokuru mugondo anko nyorore ngachi season inchiro gwatete yokonyare byasi tatebe ne customer yago etegete byasi pengine bire binene bono chi expectations chi customer sometimes nabokonyaranga turikonyara kwa bako gochikirani na kioko bakwadiri ne situation yeyo akere customer ko gate yayo muzigo yo kwandetete na expected iga egento na expected ni kingao aguno na gote quality like kerogo o concentrate no ko ni ebintu bire high quality so go produce ebintu bire high quality na ne kere mistake umetitiri wapi nilioka itinege ntekera akia ajari once nini kerogo mo explain eri na umetitiri kugani kwa onga ebeigo like happen tutotebe kwa do muzigo cho mchafu onyo kwanyoro omoikere koreigo tari ngano gwanja aba ku understand like onye kwerende yao kere genuine like mostly oko ni chikwende chire high quality ngochire yaba rahisi e customer ku understand bado compensation nero like tonyo totebe kwerende yikire customer maybe asarigete nini naboko mo compensate yeah pono konyora customer tabuati bwo bakeraga oda kurwa sora kumanya ni nesareka ngo compensate yo pono konyora opere pumboro like tari kwenda na sora gocha ikero kurigereria echi customer obwate tokonyara ko isanike demand yabo that's why ukaimuki initiative yo gutara gochia sichi megondo asokwa nikinga nyorore elindo isanike echi customer chiago akero kurire kero gutara kuri gochia se megondo akero kurire na sibono farmer semeta no mete e product ye the cost imbegete inkina investor tiga yani you know what it takes to produce a product yeyo akero kuriile kero ko balance bona magori aine family ole sense moye farmer and ole sense moye business na kiyogo chikwa handle farmers awo farmers ko handle raisi ju mostly etokwa ne trend ye market e market nere o command tari nchebon market te gote banga tetebe this time wikire res G50 nko 70 o 90 junchene nko famunde nko takande no inche na nyorebe se nyinge bono nko 70 most market nere o command bona kungo twere kwerende raisi yake ya na bokore ne lo saro montoyo na mogori lakini taranyora kende lakini kende nkiora akore ju ni market ya command ribo ni market ero na ya so chikoni na boy do ayen ko make yorente profit monto ranyore loss ne farmer lakini mostly ne market market nerego to chika nkinka igori kitogo ikera ekero ko compare ko eru sedie e product yayo munyene nekero ko enda kugora koruo other farmers and na kekero ko kora comparison ne kyokoli in terms of quality, in terms of prices in terms of quality pondo kuna chi epimeri byane ngo byanda attention sana obuoyo nini ko weed pono okonyora mbi equality ne safiere ya nabona ndo kwenda mugondo nyore mibikero go chikugora bono kuri farming ago nyore mbi ira attention yetakire tore bonye ne bitungu mbibo ati mbiri red buneta keire bide sezienke
oino mochando lakini bono ko chito to grade like umete market ngo bodiere keregentu baro batete size nene medium ko size bodio boko kebo bibanda bodi ya bono okonyora rice ko sort mistake nayo tatebekera gwachire mugondo aye okoba demand yabo bono tagete product gose ngo ba command ngo batebi nche tinteti enko bagoriente lakini tinteti sezinke na mi ntete sezien ne yoka ine rongo bwana eyende morren kaimoko ira usually nayo go chikoi kor mugondo inche nkweyo heri like inche ngo tebi umuntu naro kwanye kwerende kwanye bitungo juu omete narok konto tebi une SAD bitungo tebi gose biasi akonyora bona asebuna like kasa amora kini anene ba abantu bagofamu ikwerende bagofamu tutebanye nebitungo agofa mostly ebitungo byo irrigation asa koroko na rosra abantu amete side yi ebigo famu gwa samu asa yo akoro irrigation bono konyora ekwende bitungo birorio kerote to kore kwerende ko bikera ekoba rice teri ko mochando like naboko mbago konyara chigari njiro chikondo chi side yi ochimeti yo chiakera twesimu kwa motebi ngo cherando musigo itukegete kwanto ya bono like ngo yeri tukorumogondo direct ne kwerende ntoro chenga ensengima abantu bagendete gukora transition kwenda technology aya sensemu yago as a business na bwiga as a farming pengine asinaro ko bere ko apply new technology in terms of advertising as a business yago in terms of connections yeah okay technology nkonye tumianda ase kwerende go chekia mangana ne weather sana no yago nkonya ko predict na kia weather go chikwa go chimotuni nini ngo nkonyere sana no na so go advertise ngo tumiande ebinte bya kawaida tu WhatsApp Facebook ko advertiser ngo konyere sana ngokonyere sana no ene kwerende nabo konyora chi regular customer chiago o chibegete chikwerende o chibegete chi like more communicate tu na ki muzigo renge nini kwa ngochere akonya ambie mona sana mwancho muliyeta senikia Ndizi TV ni gotagenda gosanganere Brian Achina oyo gokora obunchiriri nabayigo obulimi asensemo chirichia naro kubunagenda tagotorera na kia sensemo ya na ki experience kia berira asensemo chiri ekero kolengani obunchiriri asensemo chiri nabayigo orogongo rwa Gusii kolinde agendera gosangana into chinga kitogenda tagokomanya amange asensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook nabagotonyara gwetira Ndizi TV News Digital nabaga sensemo ya YouTube nabagotonyara gwetira Ndizi TV News asensemo ya website nabagotonyara gwetira www.ndizitv.or.ke mwanjimuli natete komanya bono iga amaguri na kiari ebyasi ebitungo ebitungo bona ike kilo korwe farm korwe farm getungo nabo ko runa 20 bob ekira yamu ke kwerende ke market kara wa kare kwende ya chap 40-45 agu depending na no muntu wachira kose quantity otight ya ekwerende na bere ncheti ebya simbire chi category bire ekwerende nke kata 6 kata 4 kata 3 so like ni ya standard ya kata 6 ikori ndiri bobe na ndiri ncheti korwagu 28 to 3000 etire bya sana sekwerende ya kurwe farm na boko nyora kurumo gondo bono kurumo gondo na boko nyora mpaka 1200 ya bono ko nyora ko ikori ndiri bo base boniga seboniga ya time ile comment inake by the way ya maintain koru last year late half ya last year yonsi mpaka boniga ikori ya time ile ko farmers mbara enda loss mono implementinity ikero kurigereria serikali ya county ya Narok pengine ngo sirera bonchurire go sabalimi asoko ene kinga barabungo egenda libale ya
chikwerende nchirororo okay aso gosira no muntu rabe willing ko ige kwende chi facility chinchiro chugo kore kwende chugo sira chugo educate chugo semi ya chi sako nchiro chi family chiko abantu ne chi loan chugo farm ya yani okonyore loan ya raisi ya bongo kwa farm ya no moyo lakini ine gasi equivalent ine gasi national government ngayete ya moyo ngo a price nere nsake kero that is kero registered ana chi farm chinyinge chi registered lakini like kero registered ka go source kwende ko depot direct oboyo ngo babere a bit cheaper almost by half ya bono ko nyora ngo boost bare chi farm tobete tokororanga ekero gosoa chi ebintu buna chisake chigusekero ko register se kyombegete ochikoenyorera buna amoyo achiri ko yamensi nchiro bagoteba nga obonete ko twara no ni chieka isano gochigoro pengine is it the same thing ni same mostly bono kero ko register sa farm lazima mtu areprove juu na bon muntu ndomecha kurugaira ndari wa moyo ache gutoni chiribu sabaga iga aliba konchiru satu so lazima o kore kwende lazima itambulishe nkayogo farm chieke ile ngobwate nkiyogo farm nini ya eye go apply kaete all over ne yere bia jumbaro bago take advantage muntu ko nyota bwati mogondo pi lakini amoya bwate abwata amoya mange ya ngo apply ere nani ko rere bia ere bia kero muntu ako like akwegwe gento according ne says ye portion ye kwende ayabwate ekero kwanyere kero muntu at least onyora kende ekero kuligeri engakeli mugochigo simeka inungo experience muri changes in terms of birimo ebintu birimo tete gosimeka bana ekero tete mbegu ye biasiri gochigo simeka chi carrots izo seeds ngo expect muri changes osengo experience muri changes in prices ya tojibona buna boniga ekwendere constant inkagerete nechi seedling echikoru chi seedling chi sachet lakini bone ibintu bune chi kwere chi piece chi carrots chire almost constant lakini ibintu bune biasi bune price igotira nembegu nere igotira ya ekoba almost double ekero price chabere changes ekero goikaransa bono bunayo mete goikaransa akesa whatever chi seeds echinagorete igo boyo at any given point kwanya konyora elos why ile ya kawaida ya elos si kawaida ego happen elos ya ron kawaida nanyote mara mange sana lakini bwana neri wanje tege like neri ogo isacha tu agata batikan kore kwerende na bisamba tiga tote menchirende bwana nkitoa jero karende market yakwan ya nanyote chilos ya kuna late 2021 akuna ona arigeti korera ani go ikaransa mugonde iga kwa kuminki keraginge na ariere ta mandasi juu yani kenge kwira ni labor yo kende ngiyo konyora pi ya inconsistency na ro keroko okay keroko ogo etachira yabweka ngochire yakore kwende nkobere shida lakini keroko ta abantu bago support ni nini obwate abantu babwate experience ne na mangana farming nini ore chisako moko semani nko bere raisi yake like no loss no kwari gochikonyora nabora epe yani nabora korobo chance getiga buna kwa semigu nini oepe osote bugu muntu naro market nera segete ungana abantu getiga morete e quantity takeire moye kuchiba singaniga kwanyora gwepire so inu abalimi no abanyene ngorigera ni muri market ekere bintu bya akuna ona gotebe kwende yego cha like kerore serious no buremi neta kirobe nabantu abalimi bande eyere important sana teke market na moko rigara nyaye market nini tutebe na moyo getin kwena no are ngase gete ose
chi seminar chi engase gete ngotebi gore mapema ngonyora information kubwa kero itachirita ebwe kero ebwe kakando kono kwanyora ngo nogende ko kini kwerende yago level yago yo experience nkonyorole chi situation ya say unhealthy competition yerororo for example nkonyorole nga akero mwaletire produce ino say market narora oni rigolinse wa attract chi customer onyole nga umusigo gogo se ne biasiko bato se bitunguo onyole bya ayo originate price eri yago because wagete chisabu nga na kiyoko nyore profit yago according to na kwa bete go invest ya senseme hiyo ana kimugo cha mwadili chi situation unecho. Okay, inchiri happen mostly in most cases inchiri happen ju environment teriko favor yani steri jumere teriko favor digento otugutere unless bononye market ke bwate kwerende nyinge kabisa omondara amwe bono ju kwerende yabeire nyinge totebe ne bias kwa bwate mogondo sine chieka 10 tiganke market into na yera be erere asana omonto gotugutera iko yani kwerende price eri aba ne happen ikote ko barioka era be wiki ya mogo sama tukata taiga mungwano yo chira obatigere yeah like that happen mostly okay inane kwenye experience ase go happen but mbaroro robono bunanche nko ninde kwenderense ine challenge ngo eminda abantu abangwana bari like chine bachiane sana je produce ekwende anere a bit lower junko yeri kore kwerende bono e price anere nsake kubwe yabo yeah ekero koligerera kero kende kwanya kolengereri go supply out of the county ya Narok yeah 21 ya pented once na supply ta busonga ngwana na da lakini ngachankarora tinda ikira stage hiyo kwa soka lakini okay ni plan it lakini for now ineta kete chi resources chikete chinyinga alafu okore marketing like onyore kwerende nyingi no soki musigo at once kwanyora nko nyorore return yeah for now like ni mbangete by the end of this year nabonda anse go source out of Narok probably chi county mostly out of Bomet Nakuru na Nairobi echiranga mekasinda ekero kuligereria inu pengina sinaro romore ikire monyore nga mubwati product saina na numo source koruchinse mochinde yeah ngwape niere sana abana bune bitunguo bune ngo happen yere kwanyora okay chikwerende chiro chi product chiro lakini nchise ni market kwanyora bago source korusko togo source korusko ngo happen yere ndetora watira butora so mutima komukeigo tokoirana ntosanga mangembye mono sana umanchi muri echinga kitogenda gusanga imiyo murubiri bwense yo boncherira togenda kwemanya amange gwetira Brian Achino yo gukora uboncheri bwana bwigo bulimi ase county ya Narok ndetora so mutima komukeigo to basa gusika to basa konyegera angwira ntora segeke Kerubo sio ilinde tosange amange. Ndizi TV ubwansu bw'omugusii ekerole asumu chibwogembo nechisemo chietanaine eduka ya Mark Electricals Wholesale ejire registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi cha wiring cable dropping cables nichindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights,
cable ties, changeover switches, n'ebirobo byonsi goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, gas burner. Banyore imeyo mu kibwogembo ange ne stage asegedeze n'ibyo kubekira kigali amaguta ya mko. Busoba keresime ase namba enotisano ibire isano nisato isano isato eyemo kianda isano inye gose enotisano ibire isano nisato ibire maragatato eyemo isano nisato isato. Mark Electricals Wholesale asobo koreli burange na sore. Weekend yetabwa tumuru byurumba tari weekend nogoje muzika abantu bonse piko batabina generation nambemo eshoemo kabisa esho ya rumba kitoko Mwana tambe Yesu baba kakaye niye ashapate basalela baba kasete iyo kumanya iguru y'ikigaro cya rumba ababugi baye ase barwete kiriye bagotera nayanda mange Sheba mwenjebi wayo na manyomo na muzikio agano tukutuara chipanda awa tuabina rumba okwe miziki ya kala na kwe miziki ya mebo ijisukuru Rumba, chilingala, chizilizopendwa, tuwabugichi ohangla, tuwabugie mesiki yonsi eli akare, mono ye chinga kichili mesiki buneli yabo Franco Luambo Makiadi, oine tomanyete mono orenge omosacha, ase abali bachage tumusiki rumba, no tuwa manya kurugagu, abantu buna babo tabule, buna Kenya babo Daudi Kabaka, emesikie menge miansu, mesikie kelero ya rumba, na kweli ngala, na kweli pen yuspebyo kurukubulitosa ya rumba umerana na babu mkongwe kere Jumamosi tubizi kumocha kwa batemwezi pe inyorangani kulia Jumamosi chiza nisa nebenenusu tokiria mabelera tokina mabelera kila lito rumba imeya Ndizi TV enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imejumbu chokisi nige kurwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesi nyagitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis boywa mbabwato bokorere bonde buna general consultation okolengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kitoko kero montage to bisito to make sure nga twamwa device nutritionally nga kya koirena nga kya guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids andi twamanya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A andi ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 nandi ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Maya kichiba sango kuchira maleta mange sana. Ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chindunda chinyinge make use obujo mutakeire school chegwiru
abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware kiribuga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso gwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igoriyoka wako na bagadani okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosorieye ni yabantu bari miaka 13 guche igoro ine nomanyete ekewekia ora omwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friend School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata aborokia babwata obumanyi bwa igoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool eyuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egetie kia kyokogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete esukuru yokwegeria oburundia bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoreri ubya asibirengo ao byoburundia bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundia bwa chimatatu cha 14 seater D2 PSV oburundia bwa chibus CE heavy trucks F PWD chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwokwegira na Rocky Driving School mbuliye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kichere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire nikiumbe kiliye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gia NTSA bwoyo nkwegirule aseze mugiyemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bwono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
Mbia mana sana umwanchi umulirira ndingo kwaligania asensemo ya moelio chinga kitogendete gusanga ime umuruhulio bwense oboncherera chinga kitendete gusanga nere Brian Achina uyogendete gukwanera igoro yo boncherera nabo igasensemelio bulimi ase county ya Narok kwantete atwerere challenges kichiri abereka gweterane no monase obulimi nabo igasensemo yo boncherera bwaye karibu naende sana. Akirikenda ebuno moncherera chandikeli kwa bere ko gwetera so bonchiri bwa trachakira so bonchiri tumanya kwenda so bulimi. Mostly gosos. Gosos kwerende product korwe farm. Na konyore product direct korwe farm ju mostly nko rusie farm. Ko chiri abe challenge yake lakini okay, in short nko bere challenge konyora like nko takerere kwa nko strain yore sana ko konyore a product koru direct kuri farm mostly inere challenge plus quality quality product nere ngo chere yabe shida sana ko handle ebere nkagete na biangire na bia nchandire sana. Customer chito ati shida ne product irako yerere. Product irangere customer chwa shida. Customer tabuati shida mo. Ogochaka asensemo yo bulimi bono kwa chakiri obulimi nakyo kuliye customer. Kurwe farm. Excuse. Kurwe farm mostly torigo strain. Juu kwenye market rahisi sana juu chi blocker ni chi nyingi sana. Chi blocker chiri chi nyingi chiko chinde chiwo chiramba chiacha kwa barati oba waneri. Yeah, so tinda nande sometimes nko yone tinde chi kwerende chiane. Ona tiriko challenge yo kerabe. E challenge yo go e market. Like ora nyore go e season e chi kwerende market ye go command e rigori market Ense. Like taribu na we expected ya tiagera kwa nyore loss mostly inere go chayato chanda sana. Umanchi muli na tete komanya umuntu tete go chaki oboncherera buno biga bwago agri business company korumogondo oikase oboncheri ngikiriaga nere gotwara. First go tware plan. Go draft a plan we onye chonge like chonge na kyogo chigo tumia capital yago nini. Yeah. O tware partners like oria abantu about experience ne field yote tokosoa. Yeah, yungo konyere sana. Yeah, nando o research. Like kore uchunguzi kidogo na egente kingo chigosimeka na kiasa na kiare na kiem konyore o market mbora isikibo bwate mboko nkibwate ebintu bune invest in technology maybe na ki weather area yuna kiere kurumega chi prediction na kichi abeire kuchimutwa between season yote toko chakera na ki weather prediction ye weather na kiere Nkoko nyaje sana china chi mostly na chi montara rigeri kerate to kare kwenda kochaka ekero kuligeria nchororo bagata natural disasters abuna bono murakera nabo igo embure nyinge ango choro kwanyora nga abalimi abange guseba no na Ense mo yago abuna yo bwetrenti agri business akonyara sense mo chinga kichiri embure nyinge chi product nchororo chitatageti embure nyinge akwanyora nga changes ngoto kachire ase market ayibuno mo nchiri ayibuno mulimi ngakyogo chagwa deal ne situation bunejo kerachi happen alternative nchiko bora chi alternative chira chinchiro ororo lakini before chi happen kero nago tebi kero go fuatilia sana mangana ne ko chi app nchiro chigo kona abantu ko kare kwerende ko predict ya weather
nabo konyora naba gote naba bararage ngam metinye bere go chimoto mbura ne chitu nyinge bono kwanyora gwepire e product eri go etateti mbure nyinge kwa kore kwende kwa nyepire to konye simeke season yayu okay in case it happen bado naboko alternative nchiko bara naboko digyo basimboke bakegoro isiko kwako konyora wa konyakire ekero kuri ya county ya Narok ntumaitinga sense meri ya molo anere go produce ebiasi sana ekero kuri ya quality yabo sense mo ya mugondo techniques bichiri bagwa apply ni county ya Narok na kigo chirengani techniques chiro almost the same ju mostly no ene chi variety bago simeka agari mostly na everybody go simeku ego simeku esaidi ya Narok according to me tindo chi difference nene kwerende chi climate here almost the same yeah so no ene production ne rate ya production here almost the same tindara ala kuyende bari nkonyorore nga eketo tebe product ya beire nyinge korwa se county ende nkonyorore nga abantu baro bakorwa tusembe korwa se county ya Narok ba associate product korusiko which is a bit cheaper kerkende ngo affectire farmers bali ga se county ya Narok sana ngo affectire sana kono buna mostly ito command ko Nairobi price ya Nairobi market ya Nairobi nere command mpaka mashamba mate yeah so kero ariere goro na go tira kero ariere like tote bono idea ne capital nere go nero mostly go dictate a price toko ne rie ko rendensa ya na mostly ngo changiere sana abo konyora mimbi kwanza ose Uganda bikwende biko Uganda bire very cheap kwanyora bichire market tilibono ekwende product ya bire otete ko ani kwanyora igorindi ko ani asara ngo changiere sana bono ine maybe ne na mangana maybe national government bara to konye go control ju mostly ngo affectire sana aro sana nere ko gere binto bia chance ju Kenya production ya cost ya production yere nene ere igoro sana tikwende tie kwerende agency like market price market reduce kirikende ne serikali ibonete go change the cost of production ndio at least ibinto bira nense useni ngo changiere like etake to konya ne ko reduce cost ya production na bara ba ko kare kwende batake ko anchara gibuna boni abono kuno moyo nini ete ina ara ko changia kwanyoro ko ire chibase chinyinge ko produce egente sinini kono ge market kwanyora lazima kyoni chibase chirigoro oira ni chire gwatumiete yeah kwani government banche no bago reduce kirikende with the situation tore in Kenya bono iga there are some parts of konyora mbabu atiendagera kirikende buna kwa tore experience ya sense moyo burimi do you think and the situation yeringa sai bono businto ateba mbuchi kukina do you think nga ne serikali wena timu kigitambo kiro invest more in farming aso uchikwane kinga endagera nero ne chikuisa na sense ya Kenya yeah serikali ngo changiere mostly ngo changiere ko akonyora maybe omuntu naro tete go chako mete farming anyora oboyo pure rifsaba embegwero sene chibase irenga kwanyora yamo discourage banota chibase chitimbu ati chinezi nyingi otiga lakini bone chi cost bono bwe chi binte bibya kawaida mboyo chimbegu nini ise ko banse na babanta bange bako ba motivated bachage kore mabinto bike nini kero kurigereria nkyo konyadanga serikali go prefer ko yebinto koruchinse chesiko rather than ko invest in Kenya agusiko gosira abakenya bali babwate ebintu ebyo
For example, bunabona iga omwaziri w'oburimi bakubwaterana n'omwaziri w'obonchereri, they are planning kurusia ebituma kurwa chinse chesiko, of which ekine gento kebwate high chances in Kenya. Bunabona igomete abantu abange bakuganyerere mbura basimike, lakini ekero ko chikoligereria nga the situation akero kwenda unana seduka kugura embegu koroboya okonyara ngatiri kwisana okonyara nga they prefer ebintu kuro chinse chesiko rather than investing in Kenya. Mete na ubona basaririense. Na basaririense ntubwatinse. Like chikwerende chiwa batu bekire chinyinge chia necessary tax nini chiagire. Ebintu bya kawaida byakinire byo go produce. Na biko gere kwerende okay at some point ngo support baro muntu yo kawaida juna bago famwe bago fetch bago rete kagwere bita nini ere cheaper abantu okay na bago punguzo muziki gake kwa abantu lakini abare minkomi abare n'abantu mostly abantu abange nkomi abare yeah ju una nateba like nko bere challenge sana. Ko bere challenge sana. So mbata kire ba ko rekwerende ba revisit their like me kakati ye kwerende ye chitax nini yeah. But nko konya bara at some point nko konya bara abantu mbaro ba konya aro muntu naro tebe eretabwatia jana go farm nini bona kero ba fechiri ebintu korusiko nko babire nko at some point ko babira a bit cheaper yeah. Ekero nko bakonya ba no ambara buri baba utumia chiba sinyinga ko gore product ya Kenya ba kore kwerende ba fechiri kwerende nyinge koru chinsi chesiko but nanda at some point ngoto mizere ngo mizera abantu abangeke basana ekero kurigerira bunabona iga asense meriye kago amba bete bakoeneki nga a product iri okoreta kera a item ogochikobale you see ekera abantu se a business people bako ode bintu kora chinse chichesko mete bale gopimeru chikiro bamanya gwakanira bono sai bagochigwakanira pa item. Dime dice kwa ver buko kwegenda bunekyo tinda detwa like nechi no chomanye bono iga abantu bari bagochiko sosie bintu koruchinsi chesiko biribigo cyane Chicago bagochiko soki product per item kere item ogwakanira unlike the other time bale gwakanira oko pa container yeah. Bono igichigo chikobaru basically per item. Ane ritu amangana abatete go maybe go wakana chikorende wango ba but ne inero ngo chire ko ba mete karaba ko re gonaro market naro go ikebe ikwende be igoro bono montorio go societe ko nyara los ju go ika kerago chakoni go ikekore kwerende abantu tukumia naba abantu go abato tegemete bi chi itemwe chiba koreta ani ibone yakomeke kwerende cost ya ende ikoro cost ya living bono batake kutokonya ebintu bono bunebye chibago chi taxi chibago rusipa item bago chirusi ne yere intaro chose ne happen so soon. Actually plan in error ni I think ni chempa update ekere era chiwapen bunego chiko chakaiga kingima na bongo manya ngoba manya to kolde ekegerando chibiro bite byatunyorire. Do you think aba Kenya turabasa ko invest in farming ndo chigwoncherere economy ya Kenya to invest na bego change okoli mumbu bwati chibeza yeah. Like okay to nyore environment ingi atoko chezera yeah ebintu bune bichi taxi chira necessary chi ko kare ebintu byende igoro chise ko rusi gorare ose chike igwake
nabo togo nabo Kenya ko change yeah abo kora chipara chiko igoru nini some factories chi set up abuna bono igato trochinga milas abange bagoteba ngamba bwati actually bituma nande mbabwati besa bagochikogole bituma irinde basiyo bosi igo abakenya basa gosimike bituma elibirigo isana ba supply gucha milas other than sourcing from outside the country na beko wenera sense itu ya Kenya because chief benefit ni chinyinge chi ebango kako na chumulemi kako ni bichali kanyaranga chibesi nyinge cha soira serikali by the time oko goregento oko goregente gesini chibasi nyinge agere kwenda yakonga abana ntetoro baseme bwabo obwo maili gocha so mwanchu mulire nabo igokwanira oboncherere bwabo obatebi kabisa se bagotoka abali bago travel bakwetere route eyo ana bagwetera seduka yago ilinde bako golikende nibaganiri yawo nkaingo chakera chakera baseme bwabo cha so mwanchu mulire abosemi to anybody otete go chake amangane oberemi first go chake go kwa research go research product otete go chakera like ngo konyere ko manyanki nkyo expect nkyo tete ngo cha expect after wa chakini o research badori abantu ba irire meri obaikango like consult ni odre plan na kiugo cha utumia chibasi chiago amangana kunayu na kiugo cha konyore market in case of a loss totebe na kiore sire yeah ngo kwanyire sana yeah tataiba naso gotoka chinsemo chichia Narok chinsemo cha Narok ngo famu asakuru kuma Narok Maunarok saidi ya abantu bamete saidi ya Maunarok mbamete saidi kurukunga Kisiriri akuna mabungo farm koruna na mostly ngo kombo yemegondo kombo yemegondo na farm akuna ngo farm pona asingo menyete Narok town no mbwate stoye yoko kache binte biasi chikarats ebitungo yeah ngo nde building yekoro Mayan Plaza Mayan Plaza ere punogo soka kureta unyogo chese dia Bomet okoboko wo korio okoboko wo korio ke building ere like Mayan Plaza no nda go ground floor no esto ya neri on tote bote te gocha no Gusii otete bintu bya maybe bitungo nini chikabeji na bogote na go parking yaro nene na bogote nao visit esto okonyeke yeah at favorable price very favorable toko nyebi bintu bite toko like jutoko fetch direct from the farm one bite raisi sana bire like toko nye ebe inera bit lower than your market yeah tukwe ground floor tu kwende dike Achina ndi erike Achina Union Bank mostly inere eloge tunapotoko eroka abantu basa de mugirango metemba kuligererete otumeranga maiga abantu basa mugirango mama nango chetina mote ngo bataranda akoro ku Olfa yeah Olfa mara kuna wacheti na ni sister ya ne koro ku Liz Carrot nyamo Lilian na ndigereti erare Ense ikanyancho Coco Lika stop so yeah na wacheti na abantu bonse bangwacheti koru bugirango mate na bakoniri sana Mbiyamano sana sogo sangana intwe asomoro bili wense yobonjere na ndito kwalingania next time na ndo tare gocha towa Mbiyamano sana manchumuliye kwa biri ko sangana intwe ko twagachagete omorobiliga goikabona igato ikire omwelio ano gasemire kwa nimna kwa biri ko gwesemia amange wetra Brian Achina oyobere kago to semia amange gwetera obonjere bwaye gwetera obolemi bwaye akondo manchumuliye antimbwati amange gokira buno to gukole omorobiliga andete kunyiringa achinsemo chichi mitandao
sensemo ya Facebook na bagatunyara gwetera Ndizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube na bagatunyara gwetera Ndizi TV News. Mbyamana sana agenda gotenga gitaseni kia Ndizi TV ubona bo bwansu ubo mu Gusii tere Fridah Kerubo tomerane weekend na tosange amange. Ndizi TV, ubwansu bwo Gusii. Osmo